depuis que l'amour cruel empoisonna premièrement. Depuis que l'amour cruel empoisonna premièrement. Tant plus qu'amour nous vient fort à salir, plus il nous fait nos forces recueillir, et toujours frais en ces combats fait être. Mais ce n'est pas quand rien nous favorise, si que les dieux et les hommes méprisent. Mais pour plus fort contre les forts paraître. Claire Vénus, qui erre par les cieux, entends ma voix, qui en plein chantera tant que ta face au haut du ciel luira, sous long travail et souci ennuyeux. Mon œil veillant s'attendrira bien mieux, et plus de pleurs te voyant jettera. Mieux mon lit, molle de larmes, baignera de ses travaux, voyant témoin tes yeux. Donc, des humains sont les lassés esprits, de doux repos et de sommeil épris. J'endure mal tant que le soleil luit. Et quand je suis quasi cassée, sont les lassés esprits de doux repos et de sommeil épris. J'endure mal tant que le soleil luit. Et quand je suis quasi toute cassée et que me suis mise en mon lit lassée, crier me fout mon mal toute la nuit. Quand vous lirez, ô dames lieunoises, ces miens écrits pleins d'amoureuses noises, quand mes regrets, ennuis, dépits et larmes m'auraient chanté en pitoyable karma, ne veuillez pas condamner ma simplesse et jeune erreur de ma folle jeunesse. Si c'est erreur, mais qui de sous les cieux se peut vanter de n'être vicieux? L'un est content de sa sorte de vie et toujours porte à ses voisins envie. L'un, forcément de voir la paix en terre, par tout moyen tâche y mettre la galère. L'autre, croyant pauvreté être vice, à autre dieu corps ne fait sacrifice. L'autre, sa foi par jure, il emploiera à décevoir quelqu'un qui le croira. L'un, en montant de sa langue lézarde, mit le brocard sur l'un et l'autre darde. Je ne suis point sous ces planètes nées, qui m'eussent pu en faire un fort. Oh, que ne fut mon œil, Marie, de voir chez mon voisin mieux que chez moi pleuvoir.
Oncle ne minoise ou discord entre amis. Affaire gain, jamais ne me soumis. Mentir, tromper et abuser autrui tant m'a déplu que mes dires de lui. Mais si en moi rien n'y a d'imparfait, qu'on blâme amour, c'est lui seul qui l'a fait. Sur mon verrage, en ces lacs qu'il me prit, l'or qu'exerçait mon corps et mon esprit, en mille et mille œuvres ingénieuses, qu'en peu de temps me rendit en heureuse. Pour bien savoir avec l'aiguille peindre, j'eusse entrepris la renommée éteindre de celle-là qui, plus docte que sage, avec Pallas comparait son ouvrage. Qui m'eût vu l'homme, mon âme, fière, allez, porter la lance et boire, faire voler, le devoir faire dans les tours furieux, piquer, volter le cheval glorieux pour Bradamante ou la haute Marfise, seul de rocher et l'une possible prise. Mais quoi ? C'est le savoir. Et me voulant donner autre souci, en souriant, il me disait ainsi: tu pensais donc, aux lionnoises dames, pouvoir fuir par son rayon flamme. Mais mon frère, j'y subjugué les dieux, en bas enfer, dans la mer et aux cieux. Et penses-tu que n'ait tel pouvoir sur les humains de leur faire savoir qu'il n'y a rien qui ne m'a échappe? Plus fort je pense, et plus tôt je le frappe. De me blâmer quelquefois d'une honte en te fiant en Mars dont tu fais compte. Mais maintenant vois si pour persister en le suivant ne pourra résister. Ainsi parler et tout échauffé dire, hors de sa trousse et de sa jette il tire. Et décochant de son extrême force, droit l'attira contre ma tendre écorce. Faible harnais, pour bien couvrir le cœur contre l'archer qui toujours est vainqueur. La brèche faite, entre amour la place, dont le repos premièrement me chasse, et de travail qui me donne sans cesse, moi, manger et dormir ne me laisse. Il ne me chante de soleil ni d'ombrage. Je n'ai qu'amour et feu en mon courage qui me déguise et fait autre paraître tant que ne peut moi-même me connaître. Je n'avais vu encore ces hivers lors que j'entrais dans ces ennuis d'hiver. Déjà, voici le 13e été que mon cœur fut par amour arrêté. Les villes plus prisées. Finir aussi, il a accoutumé le feu d'amour, tant soit-il allumé. Mais là, en moi, il semble qu'il augmente avec le temps et que plus me tourmente. Paris aima Eulard, mais son amour ne dura longuement. Médée fut aimée de Jason, qui tôt après la mit hors sa maison. Si bien était-elle tristine, et pour aimer leurs amis entraînés. C'est en t'aimer, on peut amour laisser, n'est-il raison, ne l'étant, cela c'est. N'est-il raison de prier de permettre, que puisse mes tourments faire. Ne permets point que de mort me fasse être, et plus que toi, pitoyable l'être. Mais si tu veux que j'aime, je suis beau, fais que celui que j'estime mon tout, qui seul me peut faire pleurer et rire, et pour lequel si souvent je soupire, sente en ses os, en son sang, en son âme, ou plus ardente ou bien égale flamme. Alors, ton fait plus aisé me sera, et avec moi, quelqu'un le portera. Choses animées, l'or que décore l'âme subtile pas. Je suis le corps, toi la meilleure pas. Où es-tu donc,
ô âme bien-aimée. Ne me laissez par si longtemps pâmer, pour me sauver, après viendrait trop tard. Là, ne mets point ton corps en ce hasard, rends-lui sa part et moitié estimée. Mais, fais, amie, que ne soit dangereuse cette rencontre et revue amoureuse, l'accompagnant non de sévérité, non de rigueur, mais de grâce amiable qui doucement me rende ta beauté, jadis cruelle, à présent favorable. Je vis, je me brûle et me noie, je suis extrêmement dur en voie dure, la vie m'est trop molle et trop dure, j'ai grands ennuis entremêlés de jours, tout à coup je rime et je la revois, et au plaisir malgré le tourment que j'endure, mon bien s'en va, et à jamais il dure, tout en bas, je sèche et je vais loin, ainsi l'amour d'un constamment me mène, et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser je me trouve hors de ma peine. Quand je vois ma joie être certaine et être au bout de mon désir, il me remet en mon premier malheur. Il me remet en mon premier malheur. En mon premier malheur. J'aperçois ton blond chef couronné d'un laurier vert faire un luth si bien plaindre que tu pourrais à te suivre contraindre arbres et rocs. Quand je te vois orné de vertus 10 000 environnées, au chef d'honneur plus haut que nul atteindre et des plus hauts les louanges éteindre, l'or dit mon cœur en soi passionné. Tant de vertus qui te font être aimé, qui de chacun te font être estimé, ne te pourrait aussi bien faire aimer. Et ajoutant à ta vertu louable ce nom encore de maître pitoyable, de mon amour doucement enflammé.